Jornalista BID Parlamentu Nasionál la presiza halo kobertura ba atividade fiskalizasaun ho razaun tenke poupa ba gastu orsamentu. Kinta-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, Parlamentu la presiza jornalista atu tuir deputadu sira ba halo fiskalizasaun iha baze, tanba bainhira lori jornalista sira tenke iha kustu ba videographer ho repórter sira. Primeiru kustus. Média tuir loloos atu ba buka be notísias, ita-boot sira meius rasik. Ha'u hanoin ko'alia ho Konsellu de Imprensa, será que, porque média ohin loron ne'e ha'u bele lori telemóvel ida, ha'u bele on air, loos ka lae? Hanesan señór Mariano halo, i ha'u ba São Tomé e Príncipe ho Portugal, ha'u la lori média. Maibé média G7 Mais nian akompaña ho ha'u, ema ida de'it, nia bele halo live iha mundu seluk, mai ita. Ne'ebé ha'u hanoin iha nasaun seluk, mai ita. Ohin loron, se ita lori média, tenke lori kameraman, lori ema ida para hodi halo entrevista, ne'e hotu kustus, eh? Ne'ebé ha'u hanoin Konsellu de Imprensa komu kompletu ona, hanoin ba oin como é que torna mais simples iha mundu rai-laran ohin nian ke kámera la presiza boot, telemóvel ida mós bele funsiona ba. Signifika ita falta iha kustus para atu orsamentu. Klaru. Ita hotu kritika dehan foti osan mina-rai, be agora osan ne'e fó ba ne'e mais ou menos. Mas fundu mina-rai ita-nia défisit fiskál, loos ka lae? Ita-boot sira mós kritika ami, loos. Se la bá fiskaliza halo nusá? Ya la'ós bá hasai de'it, mas tenke bá haree, osan tau bá, loos ka lae, nia tenke bá cek, loos ka lae? I deputadus mak aprova orsamentu, nia mak tenke bá cek iha ne'ebá. La'ós média de'it, maibé follow up ida-ne'e nia halo nusá, oke? Oke, mas ita, Tuir Fernanda Lay, karik públiku sira hakarak asesu informasaun sira-ne'e, bele direta via online iha kanál YouTube Televizaun Parlamentu Nasionál no Rádiu Parlamentu Nasionál. Razaun lakohi lori jornalista sira ba kobertura atividade fiskalizasaun, tanba dala barak média halo krítiku konstrutivu, edukativu ne'ebé la di'ak iha sosiál média, no balun partidu ho partidu maka ataka malu fali. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.